Seguimos con más clases de guaraní. Gracias por ir viendo mis videos y así mejorar tu vocabulario y tu aprendizaje. Che reko sãso opa oñepyrũháme ambuéva mba'e. Mi libertad se termina donde empieza la de los demás. Aguata ahávo ha atopa peteĩ kuña karaípe. Estaba caminando y le encontré a una señora. Tapére ha oraha. Por el camino y llevaba. Ijati'ýre peteĩ vosa mandi'o. En su hombro una bolsa de mandioca. Aporandu chupe ndaipohýipa upe regueraháva. Le pregunté a ella si no era pesado eso que llevaba. Ha he'i chéve ipohyiha. Y ella me dijo que era pesado. Ha che ha'e chupe eme'ẽ chéve. Y yo le dije a ella dame a mí. Tagueraha ndéve nde róga peve. Le voy a llevar hasta tu casa. Aguyje ndéve karia'y. Aguata ahávo ha atopa peteĩ karia'ýpe tapére ha oraha ijati'ýre peteĩ vosa mandi'o. Aporandu chupe nda'ipohýipa upe regueraháva, ha he'i chéve ipohyiha, ha che ha'e chupe eme'ẽ chéve tagueraha nde róga nde róga peve. Aguyje ndéve karia'y. Estaba caminando y le encontré a una señora por el camino y llevaba en su hombro una bolsa de mandioca. Le pregunté a ella si no era pesado eso que llevaba. Y ella me dijo que era pesado. Y yo le dije a ella, dame a mí, le voy a llevar hasta su casa. Muchas gracias, joven. Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.